optimisme. Rien n'est souffrant ou vil qu'un idéal n'élève, et qui ne son reflet dans le prisme du beau. L'anémone parfumée fleurit le tombeau, et toute fange d'or quand le soleil se lève. Tout être déchiré rayonne en son lambeau. Toute corruption élabore une sève. Dans le cerveau meurtri, le chef-d'œuvre s'achève, et dans les nuits du cœur, l'incendie est flambeau. La bataille est riante aux lèvres de l'histoire, et le sang répandu coule en fleuve de gloire. Laïs se transfigure aux doigts chastes de l'art. Les pleurs sont de rubis dans le verre qui les chante. La mort est belle au son des harpes de Mozart, et l'enfer est divin dans l'extase du Dante. Les étoiles, par les soirs somnolents d'été, lorsque l'azur a bruni ses derniers reflets d'or ou d'opale, chaque étoile, à son rang, dans le ciel vaste et pur, arrive et lentement suspend son flambeau pâle. Bientôt leur légion se presse, les vols sûrs, toutes vont déployant leur splendeur virginale, et, sous leurs diamants de feu, l'été obscur brille comme un manteau de reine orientale. Étoile qui dénire l'espace des fleurs et sourire aux nuits, des hymnes au silence et des rayons à l'ombre du calme à nos pleurs. Quand vous montez, la paix pour mon âme commence, car je crois, devinant vos mystiques lueurs, dans vos yeux d'infini lire l'amour immense. Le nénuphar, le marais s'étend là, monotone et vaseux, pleine d'ajoncs rompus de mousse gluante. Immonde rendez-vous, mille êtres visqueux croisent obscurément leur légion fuyante. Alors, parmi ces débris de corruption lente, on voit, immaculé, splendide, glorieux, le nénuphar dresser sa fleur étincelante, blancheur de la neige et de l'éclat des cieux. Il surgit, noble et pur, dans ce désert étrange, écrasant ses laideurs qui le montrent plus beau. Et, pour lui faire un lit sans tache en cette fange, ses feuilles largement épandent leur rideau, et leur grand orbe vert semble être, au fil de l'eau, un disque d'émeraude ou lui une aile d'ange. Les berceaux, dans les berceaux fleuris, encourtinés de soie, sur le duvet léger et chaud comme les nids, les petits sont couchés par leur mère bénie, souriant à l'azur où leur regard se noie. Ils ont la pureté des sommets infinis, leur grâce comme un reflet d'astre chatoie. Ils sont le val splendide et calme où se déploie l'orgueil des lacs que les fanges n'ont pas turni. Mais, captifs de l'extase, ils n'ont pas vu deux spectres surgir au rideau bleu, deux rivales électres, farouches, l'œil flambant de mystère fatal. C'est la mort et la vie, et chacune se penche sur l'ange qu'elle guette, et d'un geste brutal,
chacune tire une menotte blanche. Soleil d'hiver, et le midi, dans l'air limpide et transparent, la lumière se joue et chatoie et rayonne, comme au ciel tropical et sur le sable errant, des déserts enflammés que la soif aiguillonne. Mais ici le rayon se heurte en frémissant, au grand linceul glacé dont le sol s'environne, et la neige, éployant son cristal monotone, le rejette aussitôt vers l'astre éblouissant. Et le soleil de feu et la plaine de glace sont là, rivaux altiers se défiant en face, se pressant, s'étreignant, corps à corps enlacés, sans que l'effort constant lasse leur calme audace, sans que le flocon croule à la flamme tenace, sans que le rayon se dédise. C'est assez. Petit nuage, lévé, dans la splendeur tranquille du couchant, un nuage d'ouate et de pourpre légère, tel un vaisseau dont le fantôme s'exagère sur le fond d'une mer d'améthyste et d'argent, tel un vol de gaz impalpable, flottant, à l'aventure, au souffle fou d'une chimère, telle la fumée instable que libère un encensoir sous une brise palpitant. Prisme se jouait dans sa frange irisée, et je l'imaginais sur sa route d'azur, peuplée de rêves doux, d'âmes aux gestes purs, tout sonore d'oiseaux et gonflé de rosée. Le soleil descendait, et le lueur rosée se fondit dans un gris perle de clair obscur, et le flocon errant, en un contour plus dur, parut là où le globe éteint d'une fusée. Mais soudain, l'Atlantique avide engloutit l'astre, et, parmi le fracas horrible du canon, le nuage a vomi, l'arve atroce et son nom, un avion sanglant ferré pour le désastre. Mosaïque ancienne, la noble Télia, la fille de Byzance, porte au front la splendeur chaste de ses 20 ans, et ses doigts délicats lustrés de diamants tiennent pour sceptre l'or, la grâce et la puissance. Or le Seigneur Quintus, que toute gloire encense, a suspendu son âme à ses cheveux flottants, et l'on verra, ce soir, enivré de printemps, les jeunes fiancés sceller leur alliance. Déjà le seuil résonne au pas des corps sirop, et la cithare berce à ses brûlés de doux, les cœurs enguirlandés de jacinthe et de roses. Mais la Vierge s'enfuit en sa cellule close, car elle a dans son cœur choisi pour seul époux le Christ, qui lui sourit dans une apothéose. Évocation. Lorsque le soir s'abat sur ton sourcil géant, et que, plus fantastique, au bord du flot béant, Québec, ta grande ombre se penche, comme portée au vol des vents magiciens,
vers toi furtivement l'âme des jours anciens, accourt, mystérieuse et blanche. Le jour tout vivant, à ses fils nés d'hier, et que demain appelle, qui de leurs pas fiers, foule tes places et tes rues. Mais le passé frissonne et flotte dans la nuit, et tu t'émus à voir, dans ces ombres, sans bruit, glisser les gloires disparues. Ils sont là tous les héros, tous les vainqueurs, tous les vaincus, tous les martyrs, tous les grands cœurs, marins, femmes, soldats ou prêtres. Et dans tes murs ayant leurs cendres pour ciment, ils refont chaque nuit mélancoliquement la procession des ancêtres. Car il faut que leur nom aille au siècle lointain, car il faut que leur race achève les destins ont-ils la laissèrent gardienne. Oh, Québec, si leur vision te tes soirs, si poser ton âme et grandir tes espoirs, c'est pour que Québec se souvienne. La mort de Champlain, sur un rocher neigeux, dans un pays perdu, que le grand fleuve mire à ses eaux solitaires, les héros, l'œil hanté des visions austères, s'endort, comme accablé de son labeur ardu. Quelques soldats obscurs environnent sa couche, braves qu'avait gagné son rêve conquérant, et ses fils éperdus recueillent en pleurant des syllabes d'espoir qui tombent de sa bouche. Nulle femme ne lui murmure un cher adieu. Aucun baiser d'épouse ou de fille ou d'amante n'attendrit son instant suprême que tourmente la seule passion de la France et de Dieu. Comme un gage de paix pour l'heure redoutée, un prêtre, compagnon d'œuvre et de combat, au chevalier pieux offre, sur son gravat, cette croix qu'en ce sol naguère il a plantée. La stupeur se répand dans la bourgade en deuil, sur les cœurs atterrés l'effroi plane en silence, et chacun se demande, est-ce notre existence que cet homme en mourant va clouer au cercueil? Autour, la forêt vierge et les savanes bleues, où glisse le Mohawk et l'aide son nom de toit, le désert sans fin, puis le morne océan. La France est par-delà, si loin, à 1000 lieues. Mais le calmiro expire sans renom, sans une voix chantant sa pénible épopée, sans savoir si quelqu'un reprendra son épée, sans laisser même un fils pour porter son grand nom. Mais qu'importe l'oubli lorsque l'œuvre demeure, et qu'au Christ, à la France, le royaume est acquis. Mais au soir du combat, sur le tertre reconquis, quand flotte le drapeau, qu'importe que l'on meure, peut-être ses yeux clos brillent alors le secret des triomphes futurs, des grandes destinées, d'une gloire qui vient par-delà les années, et, comme sans remords, il tombe sans regret. À cette heure, bien mieux que le bronze ou la pierre, l'avenir, au Champlain, te consacre un autel. Vois, après 300 ans, tout un peuple immortel germe sur ton cercueil et vit de ta poussière.